Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. Nuɣal-d, akka d-twalim, ass-akini xas cwiya n leɛḍil n 14, n 16 dqayeq akini, ala xaṭer teẓram timlilit, am d melmi kan i tessuli gar la JSK akked Biskra, xedment yiwen yiswi ɣer yiwen, iḥudd Rebbi, tigalizi-d la JSK deg uḥric wis sin, imi deg uḥric amezwaru, Biskra d nettat i irebḥen i tikkelt nniḍen, d l'équipe visiteuse i d-yettawin iswi amezwaru, umbeɛd ad d-égaliser la JSK, ya ad terbeḥ, ya ad texdem akka match nul, akka i twalam. Donc, d yiwen match nul i mahat yezmeren ad yesɛu les conséquences ɣef, amek i s-qqaren, le classement, akken teẓram, Sṭif nettat terbeḥ, tesɛa 53 tnuqqiḍin. Ass-akini llant-d temliliyin nniḍen, tamezwarut d l'Olympique Lemdeyya i ixedmen ulac ar ulac. Skikda texṣer deg unnar-is, sin yiswiyen ɣer yiwen. Lmuludya n Lezzayer terbeḥ la JS Sawra s yiwen yiswi ɣer ulac. Amer d lebɣi, la JSK ad terbeḥ ass-akini, tiyi ad tqerreb ar zdat, ad tali, ad tuɣal ad tesɛu 31, ad tali alamma d rebɛa, dɣa 41, ad tali alamma d 44 ɣer umkan wis tlata. Malheureusement, akkagi tura ad teqqim deffir dima, la JSK attan deffir n CR Belouizdad, i d wis tesɛa yiwet n temlilit ur neẓra lweqt ara tturaren, niqal ad tturaren ass n 23, ass n 23 yunyu akini, akken la JSK ad tiki di la Coupe de la CAF, ass n 20 aller, ass n 27 retour, teddisini-d la Ligue de football bac ad twexxer timlilit akini, balak ad d-tili di juillet, yulyu. Donc, voilà, umbeɛd diɣenni ad d-ilint temliliyin ass n 18 d 19 yunyu akini. Ur d-ttekki ara JSK, alors que tesɛa le match contre l'USMA. Ad d-tili temliliyin nniḍen diɣenni ass n 26, 27 yunyu. Ur tettekki ara JSK, timlilit-ines diɣenni contre le, anta akkenni, contre le, mačči l'USMA, nniɣ-d l'USMA d anat, donc contre Tlemsan, waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara, contre Tlemsan, donc ad tettwawexxer diɣenni, d yiwet temlilit, ad tuɣal ɣer zdat. Donc, c'est un vrai problème, un casse-tête ara yuɣal pour la JSK, les matchs retard, les matchs retard ara d-yilin, tlata les matchs retard. Donc, c'est un vrai problème, voilà. Contre le Wydad n Tlemsan, effectivement, la 27e journée ara d-yilin ass n 26, 27. Donc, voilà. C'est ça le problème. Akkagi, ass-akini, akka twalam, texdem donc match nul. Voilà, tinqiṭ au lieu de tlata tneqqiḍin, ur ẓriɣ ara. Llan wid i d-yessawlen uqbel, llan wid izeɛfen, comme Rachid, yella diɣenni wid d-yennan ulac fell-as, c'est pas un problème. Xedmen lmeǧhud-nsen, u diɣenni ɛyan, ad ilin ɛyan yimyuraren n la JSK. Surfet-iyi, yeffeɣ-d ṣṣut ansa nniḍen. Akka ttwaliɣ, Ajim yenna-d match médiocre, c'est dommage, l'essentiel uraren. Ula d ass-akini akka tettwalim la connexion cwiya kan diɣenni, ur ẓriɣ ara d acu yeḍran. Est-ce que d abɛaḍ i ɣ-d-iceyyɛen diɣenni, amek i s-qqaren, un virus? Yezmer lḥal ad ɛiwdeɣ akkit ad vérifier système-inu. Voilà, donc d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ad d-nawi ɣef lmatch am wi d-yekkan akkit. Tzemrem ad tebdum ad d-tessiwlem ma tebɣam, wi bɣan ad d-yawi awal, wi bɣan ad d-yeqqim yid-neɣ ad d-yini d acu iwala di temlilit akini. Donc, timlilit akini, wi d-yekkan deg-s le 11 entrant akken qqaren, donc, ibeddel cwiya usleɣmay la JSK Denis Lavin, yessekcem-d Ḥadid, Karrum, Tizi Buɛli, Suyad, Ccixi, Neccaṭ, Ben Ɛebdi, Uqasi, Buɛaliya, Nezla akked Ḥemrun. D wigi i d-yessekcem deg uḥric amezwaru, deg uḥric amezwaru i d-tewwi Biskra iswi-ines di dqiqa tis 15, s ttawil yiwen umyurar umi qqaren Muxtar, yewwi-d iswi amezwaru, d wakini, d waki d urar, d waki d lɛeb. Sin ɣer-s d Ḥemrun i d-yegalizin, iḥudd Rebbi imi d-yegalizi, meɛna teqqim temsalt akkenni. Ad d-nini kan di dqiqa tis 56 ikcem-d Ben Sayaḥ deg umkan n Neccaṭ, Meddan deg umkan n Nezla, Ben Crifa deg umkan n Ccixi. Umbeɛd yella-d yiswi akini i d-yewwi Ḥemrun di dqiqa tis 54, syin akkin, di dqiqa tis 81 ikcem-d Buleḥya deg umkan n Ḥemrun, ula akkenni ulac acu i d-ibeddlen. Voilà, umbeɛd Lɛurfi ikcem-d deg umkan n Uqasi. Voilà. Donc voilà, grosso modo, y a pas à dire, c'est un match quelconque, xas xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen yimyuraren n la JSK, meɛna akka, donc, xedmen match nul, ruḥen ttneqqiḍin. Balak ça va coûter, ça va coûter di lmizan i d-iteddun, le podium, amek ara d-iṣaḥ umkan i la JSK, imi ara nẓer aṭas trebbuyaɛ i yettrajun akkit ad ikkint i le podium, la JS Saoura, Lmuludya n Wehran, CRB, ula d l'USMA tebɣa ad taẓ ar zdat. Voilà, tikini surtout, i d wi, Sṭif déjà tesɛa une avance, tesɛa une avance ar zdat, nettat bla ccek ad tili le podium, ma yella ur tewwi ara akk le championnat. Axaṭer akken teẓram, tura, imḍebbren le football, la FAF, nnan-d ad ikemmel le championnat ma ifuk, u la CAF ad yili teqbel bac ad twexxer la désignation akkenni trebbuyaɛ ara d-yekkin di les coupes, di les compétitions africaines. D waki kan ara wen-d-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi. Ar tufat. Ata yewweḍ-d Bunnat. A wi d-issawalen. Azul, azul, lɛeslama. Allô, oui, azul a ɛemmi Muḥ. Lɛeslama, kan iwa d Racid waqila. Ah, Marseille. D Racid i Fransa. Eh ben, lɛeslama-k a Racid, ça va? Ça va, ça va, yak ça va. Wellah, ça va, lḥemdullah. Ad ɣ-d-tefkeḍ l'appel vidéo, ma tebɣiḍ. L'appel. Ah non, pas, xaṭer lliɣ deg umkan, lliɣ deg umkan. Wellah. Ouais. Maɛlic, maɛlic. D acu ara d-tiniḍ, d acu ara d-tiniḍ ass-agi ɣef lmatch-agi-nni, ma twalaḍ? Ah oui, le match, là, c'est un match médiocre akk, akk, ah, ulac, est-ce que neẓra ara, sincèrement, la ma neẓra akk acu la, c'est une petite équipe à l'image de ses dirigeants. Balak ttuɛyin, balak ttuɛyin kan i ɛyan. Ah, mačči ttuɛyin, ad ɛyun, les cages vides, ad kkaten rinat, non. Wallah. Ils jouent, ça veut dire, tleɛbeḍ, imi ten-nettwali leɛben, sérieusement, kkaten le moral. Wallah. Abalu ad yettuɣal ar deffir, rien du tout, aucun truc, je sais pas, yesḥefḍ-asen Lavin. Lavin, l'entraîneur, amek ara leɛben abalu, yeɛni amek ad ttarran les passes, dɣa ṭṭfen kan les passes-nni. Ttarra kan les passes, err-itt, err-itt. Ttun les buts, ilaq ad markin les buts, ttun ilaq ad ruḥen ar zdat, vers l'offensive, walu. Mais quand même, les passes-nni kan i tlemmast ar deffir, hop, sin kan. Allez, ǧǧet-aɣ tranquille, lɛeb abalun, ruḥ. Mais llant quand même des actions, wala la première mi-temps, les premières actions-nni, anda amer mačči d le goal-nni, amer mačči d le gardien, tiyi ula d le but. Vraiment, un bolide akkenni, ur ẓriɣ ama d Ben Abdina, anwi yettirin, vraiment qrib i d-yewwi le but, hein. Justement, c'est pas des occasions, les occasions. Biskra, c'est pas une équipe référentielle, l'équipe. Oui, oui. C'est pas le Messi, ulac, ɛewjen devant les cages. Il n'y a pas d'attaquant, il n'y a rien du tout. Mazal, balak ad ɛewjen, balak elle se cherche, l'équipe. Ça viendra, quand même, pendant demi-finale la CAF. Ça viendra. Ah oui, demi-finale la CAF. Mais, bon, demi-finale la CAF, la finale, la Coupe la Ligue. Hein? Damo, écoute, écoute. La CAF, la Coupe de la Ligue. Oui. Ça y est, ça y est, ça veut dire, nekk personnellement, la championnat, la Champions League, ça sert à rien. Neɛya, ya Rebbi, les cartons, cartons-agi la CAF. Ḥenna ci lweqt-is la carte, la CAF, wagi yerra-tt la Coupe la CAF. Voilà, championnat ulac ad yettazzal deffir la Coupe d'Algérie neɣ la Coupe, la Ligue, akken ad ilɛeb la CAF, ur s-d-yuqeɛ ara meɛna championnat. Il s'en fout ad yeḥreṣ, akken ur ilɛeb ara Champions League, parce que la Champions League ilaqen acu ilaqen. Voilà, c'est ça. La CAF. Bni Turk, puis la CAF. Absolument. Pour en finale, je veux dire, la Coupe de la CAF, la Coupe de la CAF. La Coupe de la CAF, les petites équipes, là, le Mans, pour en finale, la Coupe de la CAF. Ah oui. Eh oui, bien sûr, mais bac ad telɛeb, truḥ ani la. Ça y est, beddel ayen, truḥ ad tḥemmel les joueurs yelhan, les attaquants yelhan, la relève. Wallah, la relève, atan wala tessag. Balak ça viendra, balak qabel. Y a rien. Balak qabel, neɣ xaṭi a Racid. Ah, qabel, qabel, akken i d tamecṭuḥt, ma ur iḍegger ara diɣ, ma ur iḍegger ara kul, igarni yelhan akka cwiya. La tlata neɣ rebɛa, ça va ciṭuḥ. Wallah. Tlata, même pas rebɛa. Ah, la fin de l'année, diɣ ad ruḥen, ad ruḥen. Après, akken i d la relève, ad d-issali notre relève, lɛeben akka d igerdan. Maɛlic, maɛlic, ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ, ncallah, ça. Ala, ma d ayen kan, bon, ḥqan ad txedmem des bons résultats, ssufen-as aqendur, JSK ilaq ad telɛeb deg wannar meqqren, ilaq aya, ad tqabel, truḥ ad tqabel Espérance de Tunis, neɣ ad tali demi-finale Champions League. Oui. Axra, tranquille. Eh ben, tanemmirt-ik, tanemmirt a Racid, c'est vrai, c'est la déception, mais maɛlic. Ẓer, ad k-id-iniɣ, xaṭer, malgré je souhaite pas, ad k-id-iniɣ, peut-être, ça va choquer tout le monde, mais que personnellement, la Coupe de la Ligue-agi, teẓriḍ ara akk la Coupe de la CAF, je te jure, ma tent-id-faraxen. Wallah, ur tent-teḥwaǧeḍ ara. C'est un arbre qui cache la forêt. C'est un arbre qui cache la forêt. Ah oui, hein. Eh ben, eh oui. La Rebbi, qsam la direction-agi tessar idrimen, tezmer ad d-tawi les joueurs, ruḥet. Di leɛnaya-k a Racid. Ruḥet ad axer wiyaḍ. Yeɛni, c'est trop. Ruḥet, ala i ad d-iruḥen. Ma tettazzalem ar tudrin, la txeddmem, la tettazzalem ar tudrin. Ad skellixen akk ɣef lɛibad. Tanemmirt-ik, tanemmirt. Dayen a Racid, dayen a Racid, tanemmirt-ik. Allez, ciao. Aya, beslama, beslama a Racid. Tanemmirt a Racid, yewwi-d ṛṛay-is ɛla kulli ḥal. Ẓriɣ la déception ass-akini tella, c'est normal ad tili la déception, mais yeɛni llan wussan igi la JSK tessefraḥ, tarbaɛt-agi tessefraḥ, wwin-d de bons résultats, et cetera. Anwi d-issawalen? Azul, azul, azul. Dda Muḥ. Azul, d Mumuḥ. Ah, wa Dda Muḥ Saɛd, nerfa, ncuf-asen aqendur. Amek, amek? Ncuf-asen aqendur. Wellah ar d ṣṣeḥ, ayen? Ah, nerfa Dda Muḥ Saɛd, nerfa mliḥ. Besker ḥaca ssamɛin ur tezmireḍ ad terfeḍ à domicile. Ur terbiḥ ara, texdem match nul yis, non. Mais ilaq ad terbeḥ Dda Muḥ Saɛid, tura nekni aql-aɣ cinquième du classement. Le championnat décide quoi, décide kullec. D ṣṣeḥ, c'est un problème. I tura, mi tura, ihi, leɛna gma-k, ad taseɣ wara 46 points. Oui. Nekkni 41, 42 points. Melmi ara, ça fait que toujours nlɛeb la CAF-agi. Tura, nerfa, wala nerfa, ḥeqq Rebbi, la, la, ar sulin lɛesker akk. Wallah. Amek, di la Coupe d'Algérie trebḥeḍ-tt. Tleɛbeḍ kullec, ur ẓriɣ ara domicile-agi acu yeḍran, ma d aḥeckul neɣ ur ẓriɣ ara. Melmi yemmut Ibus, ad t-yerḥem Rebbi, nufa iman-nneɣ dinna. Balak diri-t le stade, balak ça ne convient pas. Mačči le stade, a Dda Muḥ Saɛid, tesɛiḍ lḥeqq. Mačči d le stade, mačči d les joueurs, a Dda Muḥ Saɛid, ur d cuf-asen aqendur d aya. Wallah. Akka. Ah, ya Dda Muḥ Saɛid. Ah, tzemreḍ ad trebḥeḍ Beskra. U meqqar, au moins ad terreḍ la course. Tura ur nleɛɛeb ara akked CRB. Reporté le match-nni, 19 le 20 ur nleɛɛeb ara, nekkni ad nleɛɛeb Coupe d'Afrique. Ad iwal match de retard, umbeɛd le 30 ad décidin, nekkni nleɛɛeb premier, deuxième la Ligue des Champions, umbeɛd ma Coupe d'Algérie, la Ligue i yettsemman. Ad nleɛɛeb la CAF, tout sauf que yerna-yaneɣ Rebbi ḥaca la CAF. Oui, d ṣṣeḥ. Le public yeḥwaǧ la CAF, a Dda Muḥ Saɛid. Yeḥwaǧ la JSK am zik, la Ligue des Champions. Am Taraji Tunsi. Absolument. Ah, imergi-tt. L'attaque ulac, a Dda Muḥ Saɛid, ulac. Penalty ratant. Et penalty. Eh ben, c'est malheureux. Voilà, a Dda Muḥ Saɛid, nerfa ḥeqq Rebbi. Tura Coupe d'Afrique ad yeɣli kul moral. Wallah. Maɛlic, quand même, balak ad d-awin un bon résultat, hein, tura, tura. Acḥal, a Dda Muḥ Saɛid, acḥal iruḥen les points à domicile? 18 points. 18 points iruḥen. Bezzaf. 18 points, a Dda Muḥ Saɛid. Ah, c'est beaucoup. Ḥsibeɣ ara, ɛla kulli ḥal. 3 points CRB. Oui. 3 points CRB. 3 points l'USMA. L'USMA. Match nul Beskra. Oui. Match nul Nnad. Match nul, isem-is, u terbeḥ-aneɣ Wehran. Oui. 3 points diɣen. Ah, wa Dda Muḥ Saɛid. Ur fhimeɣ ara, ma fehmeɣ walu. Beaucoup de points. Ḥaǧa les grandes équipes yelɛeb, deg yif belli xeṣer. Oui. Wallah, nugad Megra, ḥeqq Rebbi Megra, déjà la bête noire-nneɣ. Mi tina ad uraren le 5 juillet, balak neɣ i le stade akin Wehran, balak. 5 juillet, jusqu'à ttarran iman-nsen, ma d les grandes équipes, xir nniɣ-ak, nekk zwar di Allah ibarek. Akk les grandes équipes ur tettagadeɣ ara. Mais jusqu'à akk les faibles ttagadeɣ-tt. D ṣṣeḥ. Ah, i la coupe, ilaq ad tettagadeḍ les petites équipes. Akka i tettwassen. Yeɛṭik ṣṣeḥ, cfiɣ. La coupe akka i tleḥḥu. Akked lqul. Oui. Parce que wid ara d-iruḥen, akka, ṣṣḥab Magra, ad d-ruḥen s wul, vraiment, la coupe akka ɣur-sen am la Coupe du Monde. Eh oui. C'est la première finale, première finale-nsen, ad leɛben deg lbuṛeb, ya tpud, ya truḥ. Ad leɛben akk acu ẓran. Absolument. Ah, taswiɛt iɛeddan nerbeḥ, parce que 2-0 à domicile. Oui. Ass-agi ur s-qqaḍ akk JSK akk. En face à face ad leɛben ccɣel da akked arrac imecṭaḥ. Penalty ratant. Ad terratiḍ penalty dɣa. C'est dommage, là, c'est dommage. Wallah, ara xesran akk. Acu xemmen akk di la saison, sxesran akk s ɛzima. Akk d Beskra. Comme qqaren, d gros équipe, maɛlic. Oui. Ah, d acḥal classé Dda Muḥ Saɛid champion, acu favori ak-d-iniɣ. Un classé huitième. Ah oui. Acu favori ak-d-iniɣ. Huitième, neuvième. Yernu ad tesɛu des matchs en retard, balak ur ten-tesselɛab ara, parce que, bon, ẓriɣ ara amek ara tleɛɛeb ara Dda Muḥ Saɛid, tleɛɛeb ara 19, ur tleɛɛeb ara. Ad tesɛu trois matchs en retard, contre CRB, contre l'USMA, contre Lwidad Tlemsan. Ẓriɣ amek ara ten-tleɛɛeb. Classé dixième. Ad d-yefk Rebbi d ṣṣlaḥ. Tanemmirt. Ad d-ḥluɣ awal-ik, tesɛiḍ lḥeqq keččini, ma ḥeb championnat, tefkiḍ-as le titre. Ayɣer ad tkemmleḍ championnat? Ouais. Kinna acḥal classé, cfu ur ak-d-iniɣ, classé neuvième neɣ dixième. Eh ben, maɛlic, aseggas-a, balak qabel, balak qabel ad tili. A Dda Muḥ Saɛid, neɛya deg wawal-agi, semmeḥ-iyi, ad gezmeɣ awal-ik, neɛya deg wawal-agi, qabel, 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 neɛya. Si 2008 n Musa Ṣayeb, d acḥal aql-aɣ npur titre tura? Aql-aɣ nekcem 14 n sna, 13 n sna déjà. Grave. Ouais. Si 2008. Absolument. Kul aseggas neqqar-d aseggas nniḍen, aseggas nniḍen, aseggas nniḍen, les équipes, les grandes équipes aɛraben ifen-aneɣ. Ad tali niveau-nsen, sɛan les stades, sɛan les joueurs, les attaquants, nekkni toujours neqqar-d, ah, fond de club, fond de club, mbeɛd, 18, 14, ad d-nawi rebɛa, mbeɛd setta, tmanya, leɛwam ad leḥḥun. Absolument. Ata teṭṭef ssaɛa, xanɛa kini. Iḍelli sɛan deux champions, sɛan tmanya. Ad terwi setta déjà. Zik sɛan yiwet. Neɣ snat. Ouais. Ad d-ifk Rebbi lxir a Dda Muḥ Saɛid. Ncallah, Muḥ, tanemmirt. Lɛar yesseɣlin ar lmural yakk. Maɛlic. Efk-aɣ-d l'appel vidéo, akken nwali amek i tḥezneḍ akkit. Ur ɛarfeɣ a Dda Muḥ Saɛid, sseɣlayen rfiɣ. Maɛlic. Ar azekka, ncallah. Ar azekka, ncallah. Merci. Bonne soirée. Maɛlic, ṣaḥa, merci. Il faut garder le sourire, hein, nekkini, xas iɣaḍ-iyi lḥal, mais il faut garder le sourire. Wagi le football, c'est un jeu. Ass-a nerbeḥ, ass-a nexṣer, ass-a nefṛeḥ, ass-a ur nsetti ara imensi akken iwata. Donc, d wakini i d le football. Voilà, ruḥeɣ ad neḥbes l'émission, ami d-yessawel Mumuḥ, yessawel-d Kader, akka, ils sont déçus, ils sont déçus. Ḥamid, Ḥamid. Azul a Ḥamid, lɛeslama-k. Azul, d Muḥend Saɛid, azul k-yawi. Wallah, ça va, i kečči, ça va, amek i tettiliḍ? A wallah, acḥal ay ur k-d-ssawleɣ ara, a wallah, a sidi, ar k-cedhaɣ, ur k-d-ssiwleɣ, ad nqeṣṣer ciṭ, ad nqeṣṣer. Wallah, acḥal. Alors, dayen, ça, des empêchements vraiment importants. Alors, mačči d yiwen ur k-d-ssawlen ara. Oui. Mi nniɣ-as ad ssiwleɣ, dik, akka i d-ḥkiɣ akken tseglina, deg tizi. Alors, téléphone coupé, et cetera, ẓriɣ ad teqqimeḍ ur xellṣeḍ ara, yiwwas ad ruḥeḍ ad tkupin. Ah oui. Alors, llan les opérateurs diri-ten. Dagi, parce que nekkni, on est, ẓriɣ amek i yella lḥal. Yeɛni, sans rentrer dans les détails, ad d-iniɣ tidet, yeɛni, le terme-agi-na, mais ad k-t-id-iniɣ, yeɛni, ad k-t-id-iniɣ, mačči d, yeɛni, y a pas de pire raciste comme Iṛumyen, nekk i k-t-id-iniɣ. Aren, njerreb-iten. 130, 132. Aḥeqq Rebbi. Aḥeqq Rebbi, a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Aḥeqq Rebbi, leɛmer i ẓriɣ nekkini le monde bizarre, yeɛni lǧens iɣucc Rebbi, am Iṛumyen. Oui. Il suffit, akka akken isem-ik Muḥemmed, Lḥamid, neɣ Ɛebdellah, neɣ je ne sais pas, Arezqi, et cetera. Oui. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara d acu, mais am akkagi neɣ, yeqqar-iyi-d umɣar n baba, yenna-d almi ad truḥeḍ Fransa, yenna-k ad truḥeḍ Fransa, amek i llan Iṛumyen, ttixdem la guerre de libération. Oui. Yenna-d almi, yenna-k ad twaliḍ, atan di lḥi, yenna-k ad tasiḍ Fransa d acu-tt, yenna-k d tikerwaǧ ɛerḍ i iḥemmel Fransa, ur sɛiɣ wi tt-iḥemmlen, c'est vrai. Oui. C'est vrai, ulac. En fait, yeɛni globalement, d acu k-d-nniɣ. Amek i tettiliḍ déjà, ur k-yuɣ wara? Ça va, nniqal xedmen-aɣ une pression, llan kra n leɛbad xedmen-aɣ une pression, mais c'est passé, nwulef, nwulef, llan kra, akka, xedmen-aɣ une pression. Ẓriɣ ara mbeɛd ad twaliḍ, visite. Ani, xaṭi, alukan. Non, maɛlic, maɛlic, nniɣ-ak-t-id kan. Aniwa? Akka, ẓriɣ llan kra n leɛbad bac ticki bɣan ad ɣeḍlen abɛaḍ, ad s-id-ssufuɣen lekdubat, ad d-ssufuɣen innaten, voilà. Donc, on a affronté lweqt-nni, bon, nufa-d iman-nneɣ am akken i weḥd-neɣ, hein? Yeɛni, ad k-t-id-iniɣ ṣṣeḥ. Même, ama d les réactions, ama d ayennat, drus les réactions. Ẓriɣ ttkukrin i ttkukrun, parce que ad ikkin dans une polémique, tuɛar i leɛbad ad ikkin dans une polémique, nekkini xedmeɣ ayen zemreɣ u xlaṣ. Tura anef-as, tamsalt, je la prends en charge, ẓriɣ ar zdat ad s-id-afeɣ tifrat-ines, wid i yi-d-yaṭakin, ils vont le regretter. Ẓriɣ ils vont le regretter. Je vais leur faire regretter. Mais anef-as a Ḥamid, ur nehder ara ɣef waya, i leɛnaya-k. Ad nehder ɣef le match n wass-agi. Yerbeḥ, a Dda Muḥend. Voilà, ɣef le match n wass-agi kan. Voilà. Xaṭi, d akken, tu mérites pas, mais faut pas écouter. Tu mérites pas, il faut pas écouter. On vit dans un monde 2021, mentalité txuṣṣ. Oui. Ttrebga txuṣṣ, aṭas n leḥwayeǧ i ixuṣṣen. On n'est pas pareil comme qui dit le akkagi, nekkni mačči d, moi, je suis pas parmi la génération-agi, la génération nouvelle. Akkagi, jeune, parce que xedmeɣ le sport, et cetera. Oui. Et je dis, il faut ignorer le maximum. Ignorer un désagréable, ignorer carrément. Absolument. Lmuhim, le match n wass-agi, le match n wass-a, amek i t-twalaḍ? Walaɣ tella l'agressivité au niveau de ce qu'aɛraben, les Arabes en général, sans exception. Arabes, ils sont agressifs contre la JSK parce que c'est la seule équipe qui gagne l'Algérie. La JS Kabylie, c'est la meilleure équipe en Afrique. Ouais. Mačči kan deg Lezzayer. Alors, ilaq ad ttṣabutin, soi-disant, s l'agression tcitiwin, le perdement de temps. Lḥaṣun, ikid, ma d-ɣrin deg la JSK, soit deg Tizi Wezzu neɣ ailleurs, surtout deg Tizi Wezzu, tutiliser la force vraiment incroyable. Acu ad d-iniɣ? Malheureusement, nexṣer ara parce que, en fait, lḥemdullah, la JSK, c'était pas la JSK de l'époque, c'est-à-dire, asmi tkumaṣ akken i k-d-nniɣ, la JSK vraiment tgerrez, yernu, n'oubliez pas belli ad d-nawi la Coupe d'Algérie, ad tt-id-nawi contre la Magra, ini-as ali d tigni ṣubb f lqaɛa, la Coupe d'Algérie, la Ligue ad tekcem Tizi Wezzu. Wallah. Iga Coupe d'Afrique, ncallah, daɣen contre Coton Sport. Contre Coton Sport. Ad nerbeḥ, ad nɛeddu en finale, ur ẓriɣ ara l'adversaire ad d-yeɣlin. Ad d-yeɣlin. Ncallah, xaṭer mi ɣlin d aɛrab, mi ɣlin d aɛrab, iɛraben, Non, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k. Aɛraben tturebban i ccwal. I leɛnaya-k, xaṭer. La, xaṭer. Yerbeḥ, yerbeḥ. Cciṭan. I leɛnaya-k, xaṭer. Yerbeḥ, ad xsuɣ cciṭan. Langage-agi, yerbeḥ, ad nbeddel ameslay. Langage-agi, ma ḥemmleɣ ad sleɣ, surtout ar ɣur-k, je m'attends pas ad tesɛuḍ langage. Xaṭi, xaṭi, nniɣ-d parce que walaɣ belli, mi k-d-nniɣ akka, tara la JSK, ḥemmleɣ l'équipe-agi la JSK, ala tagi n Saɛd Muḥend Saɛid. Oui. Wellah lɛaḍim, a sidi, akka i k-d-nniɣ akkenni, akka i s-yenna Ayt Mangellat, ma texṣer ma terbeḥ, d ayla-nneɣ. Absolument. Ama teɣli tagi ur nesɛi wara, ur nesɛi wara, ulac. Absolument. Ur neqqareɣ ara akken JSM Béjaïa. JSM Béjaïa ur tesman ara la JSK. JSK, Jeunesse Sportive de Kabylie, Kabylie en général. Oui, oui. C'est pas JSMB de, tfehmeḍ lmeɛna n umeslay. Alors, yettuɣal lḥal nesɛa yiwet l'équipe, as-zzin acḥal, acḥal, le monde entier, le monde, Ḥamid, a Ḥamid, a Ḥamid. Ad nehder kan lwaqiɛ, amek i ḍerrunt tlufa. Amek i tebɣam? Tebɣam JSK ad ttruḥun, ad ten-nerbeḥ, ad d-tuɣalen kan akka, neɣ diɣen ad nettruḥ ɣur-sen ad ten-id-nerbeḥ facilement, amek i tebɣam? Les équipes akkit akka i xeddment wway gar-asent, d nekkni kan nettcakkat, nettcakkat deg iman-nneɣ, awal, ticki la JSK, ticki akka, nekk wellah ar ɣur-i, c'est normal. Llant balak des personnes i ikerhen la JSK. Llan, akken llan ɣur-neɣ diɣenni des personnes i ikerhen tirbuyaɛ nniḍen. Mais c'est ça le sport. C'est ça le sport. C'est normal ad iruḥ, ad truḥ une équipe d tamecṭuḥt, ad tebɣu ad temmezur iman-is ar terbaɛt meqqren. C'est normal. Eh, c'est normal. I tura, wigi d ayen yellan, wigi nehder-d yeɛni la question du jeu, en fait, qui la. Un adversaire de la JSK, il joue pas comme, par exemple, des classiques derniers, là, je sais pas, non, au milieu. Ilɛeb akken ilɛeb, par exemple, ad neddem Ɛin Mlila, par exemple, neɣ, je ne sais pas, par exemple, ma tleɛbeḍ les équipes, c'est-à-dire les environs, mais la JSK, c'est une wudem nniḍen, c'est une wudem nniḍen. A Ḥamid, la prochaine fois, la prochaine fois, ad d-nawi les statistiques, les matchs, acḥal les avertissements dans chaque match. Ad nwali anda qwan les avertissements. Est-ce que temlilit la JSK akked trebbuyaɛ i d wi tleɛɛeb, neɣ d tirebbuyaɛ nniḍen? Ad nexẓer. Parce que dinna ad d-ibin l'agressivité, ad d-ibin i les avertissements. Imi ara tettwaliḍ, imi ara d-ttak les résultats, la LFP, acḥal les avertissements i fkan dihin i yuqmen, acḥal i suspendun, acḥal i yuqmen, d les matchs nniḍen i yeqwan uya di la JSK. Eh oui. Mi d-tefka akka la JSK, muqel kan, d'ailleurs, la JSK, les statistiques, soit les avertissements, et cetera. Mais malgré tout, les joueurs-nneɣ, la JSK, c'est pas, en fait, qui sont pas agressifs. Il faut dire ayen yellan. Leɛben lballon zedgan, igerrez, igerrez, il faut dire ayen yellan. Mais l'adversaire i sen-iweɛren d la JSK, muqel la Coupe d'Afrique. C'est la seule équipe i iɛeddan d la JSK. Il est efficace, yernu, ncallah, ad nawi deux coupes, la Coupe d'Afrique et la Coupe d'Algérie, la Ligue. Ncallah. Yernu, le championnat, tura, ur ẓriɣ ara. Championnat, parce qu'on suit amek i xeddmen, mais ncallah, a sidi, ad tklasi parmi deuxième, la troisième au moins, quoi. Xir, xir deg ulac, xir ad teqqim le cinquième, la sixième, quoi. Eh, yeɛni, nehder-d, nekkini, mi k-d-nniɣ, yeɛni, en général, ki twala, parce que la JSK nekkini, akka qqaren akken s teqbaylit ad neffeɣ fell-asen kki JSK. JSK d ṛṛuḥ-iw. Ma d JSK ad tenzeɣ, mais oui, sur l'internet. Ma c'est pas télévisé, ad tenzeɣ deg l'internet. Yeɛni, lḥemdullah, llan warrac-nneɣ xeddmen dinna le direct, et cetera. C'est un plaisir, c'est un plaisir ad tenzeɣ la JSK, quoi. Tagi nesɛa. Absolument. Ur nettɛeddi wala am zik. Ur nettɛeddi wala am zik. Yeɛni, nekkni mačči d lɛibad, neɣ amek? Yeɛni, terwi tberwi, il faut dire ayen yellan. Terwi tberwi. Ad d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. Yeɛni, nehder, c'est pas, nehder d JSK, mais la politique. Alukan nella deg tmurt, ad xedmeɣ la politique anti annect-agi-na. Mi la ɣad, mačči deg tmurt i lliɣ, dagi ttiliɣ, mi dagi acu xedmeɣ, ad tehder la marche inter, ad tehder la marche. Maɛlic, tanemmirt, tanemmirt. Ur keččem ara tsertit. Ur keččem ara tsertit a Ḥamed. Tanemmirt-ik. Xaṭi, ur keččem ara, xaṭi, yeɛni, maɛlic. Qqim kan. Nekk ttḥebbiɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah ad terbeḥ la JSK la prochaine fois. Voilà. Ncallah ad tgerrez aṭas, aṭas. Ncallah ad tgerrez keččini aṭas, aṭas. Et vive JSK jusqu'au bout. Ama d mut, ama d mut, jusqu'au bout. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Ḥamid. Saɛid Muḥend Saɛid, u ncallah ad tgerrzeḍ. La prochaine fois, sidi, nehder ɣef annect-agi, nehder, d ayen nehder kan, yeɛni, d'après akken i walaɣ, quoi, au niveau du jeu, au niveau de Beskra, JSK, walaɣ amek i leɛben, c'est tout, wala ma ka tamuɣli-inu, tamuɣli-inu amek i leɛben, quoi. Bien sûr. La JSK, il a essayé tous les possibles. Meskin, raté la penalty. Wala, yenna-tt-id wul-iw, ad irati penalty, mais yenna-tt-id wul-iw. Ad twaliɣ, ur ẓriɣ ara amek. Au plaisir de Muḥend Saɛid. Tanemmirt a Ḥamid. Saḥi, imensi-k, ma teččiḍ imensi. Amek? Tanemmirt-ik, merci beaucoup, imi d- Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Aya, beslama. Ma d agla ɣelṭ, je m'excuse de Muḥend Saɛid, je m'excuse, ma d agla ɣelṭ, peut-être, ulac fell-as. Jamais. Menɛac, ncallah. Ncallah. À la prochaine. À la prochaine. Akin a ṣaḥi imensi-inek, tirga lɛali. Iḍ yelhan, tirga lɛali, a Ḥamid. Aya, beslama. Laman. Laman, ṣaḥi. Tanemmirt i Ḥamid i d-yekkan yid-neɣ, voilà. Donc, pratiquement, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, c'est pas la peine d'insister. Ẓriɣ, bah, la déception tella, ad waki d football, nekkini, je ne pense pas, llan kra, kul yiwen am i d-yeqqar, am Ḥamid, nniɣ-as-t zdat-wen, nekkini, pour moi, c'est une équipe, la JSK, c'est un nom, c'est une grande équipe, c'est un grand club. Tagi d tamezwarut. L'équipe tettruḥu-d en fonction, ad s-teǧhed, ad s-ur-teǧhed ara. Atan yettaddan ccix d lɛica, wi bɣan ad iẓẓal, Allahu Akbar. Donc, voilà la situation, ad ccix ad yaddan, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Teslam-d, akka xas nbibɛes le haut-parleur kan dakini, di temdint n Tizi Uzzu, aql-aɣ i tlemmast n temdint, donc iqreb ɣur-neɣ lǧameɛ. Teslam-d i wayen mi qqaren tudna neɣ tudna ɣer tẓallit, neɣ tiɣri ɣer tẓallit n lɛica, akka di tura, ad iqbel Rebbi i lmumnin taẓallit-nsen s waṭas n ttwab d lḥasanat. Donc, nniɣ-awen ad nessalit tadwilt akini s kra n les photos i d-wwiɣ di Facebook, anda, surfet-iyi, bac ad ḥebseɣ kan le Viber, bac c'est pas la peine ad tessiwlem. Anda, di tmurt n Leqbayel, aṭas n leqdicat i d-ittilin ussan akini, tiwiziwin di tmurt n Leqbayel qwant. Tteswira tamezwarut akka i d-tettwalim dagi, ini, tewwi-tt-id, tella yiwet la page d lɛali-tt, c'est une page l'environnement. qqaren-as Tizi Propre, tettawi-d leqdicat i icudden ɣer usezdeg, asezdeg di tmurt n Leqbayel, di lwilayat yemxalafen, ladɣa di lwilaya n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim dakini, d asezdeg tama n l'îlot Adel n Tizi Uzzu, le pôle d'excellence. Umbeɛd, sin ɣer-s tella tteswira nniḍen, akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi dqiqa ad tt-id-ssaliɣ. Dima di l'îlot-yagi pôle d'excellence, donc les bâtiments-nni n Lɛadl. Ad s-nernu ɣer dakini deg umkan-akini i d-tettwalim dima Tizi Propre i tt-id-yewwin i Tawrirt Ɛemrus, anda qeddcen imezdaɣ bac ad qeɛden iberdan-nsen, ad ten-ḍallin, ad ten-uqmen. D aya i yettaǧǧan tudrin tura cebḥent s waṭas. Dakini akka d-tettwalim dima Tawrirt Ɛemrus, d iberdan anda ttqeɛɛiden, ttḍallin iberdan bac ad leḥḥun mebla aluḍ, mebla kullec ad iqeɛɛed, akka d-tettwalim dakini. Ad nɛeddi ɣer tteswira-yakini nniḍen, dakini, di tama n Mizrana, Tizi Uccin, n taddart Ɛbada, donc la forêt Mizrana, Tizi Uccin, akka d-tettwalim dakini, taddart Ɛbada, la commune n Ɛfir, ɣef teɣzi n 2 les kilomètres u 500, i d-wwin aman, xeddmen bac ad d-awin aman, akken teẓram xuṣṣen waman di tudrin, donc ttuɣalen ɣer teɛwinin n zik bac ad d-rren, ad xedmen tiɛwinin, s teɛwinin-nni ad d-awin aman i tudrin. Akka d-tettwalim dɣa dakini diɣenni, i tikkelt nniḍen dakini di tama n Buɣni i d-yella wayakini, yiwet n taddart dinna tewwi-d diɣenni ɣef teɣzi n 7 les kilomètres ara tawi aman ɣer taddart, yiwet n teɛwint i d-kaptin. Voilà, akka tt-id-twalam dakini. Voilà, donc taddart akini qqaren-as normalement lɛerc n At Kufi, donc taɛwint akki qqaren-as Tinẓer, donc 9000 volontariat ɣef teɣzi n 7 les kilomètres i d-wwin aman akini. Donc At Kufi di Buɣni akka d-tettwalim dakini. Voilà, aman xuṣṣen, akka d-tettwalim dakini, ṣṣbeḥ akini i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Uzzu ttṣawra akini, ttṣwira akini surtout, anda tettwalim lbaraj n Taksabt iṣubb niveau-ines s waṭas, d acu, ncallah, ad yeṭṭef akkagi ɣef sya ar d-ifak unebdu, ad ilin waman quand même i yimezdaɣ dakini Tizi Uzzu. Dakini deg At Lqayed, deg Ugni Geɣran, anda i ula d nutni ssizdigen iberdan, les routes du village, akked l'association Culture Azar Abdelkader. Normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, tteswira-yakini nsen, taddart-akini, voilà, voilà. Kif kif dakini, dima di taddart-akini n At Lqayed. Voilà, donc d tikini i d ttṣawer, bɣiɣ ad tent-id-awiɣ akka bac ad nehder ɣef wid iqeddcen di tudrin, xeddmen leqdic lɛali, akka ar zdat, ad nettak beaucoup d'importance i leqdicat-akini, tudrin i ɣ-id-iqerben, ma yella ɛerḍen-aɣ-id ad nruḥ ad d-nawi les images dinna sur place, des vidéos, u ad nehder ɣef isenfaren-nsen, anda d-iqreb, anda d-iqreb, anda yebɛed, yuɛer-aɣ bac ad neqqel. Voilà, d waki kan i s ara nfak s leqdicat-akini lɛali, ad ten-yesdum Rebbi, i s ara nfak tadwilt n wass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.